पाउजदी यंफम मरोइब पाउ खर अपडेट तौजरी कोर्ट की याथंग Y.Surchandra की वर्कर सिंह यानिंगदबा फंगधोरक्ले हौखिबा नवेंबर 5 मणिपुर हाई कोर्ट की याथंग अमना कक्सिंग असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी दा हौखिबा सही सोक लिसिंग अनी तरा का तरेता पांगथोखिबा मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली इलेक्शन दा Y.Surchandra ना माई पाखिबा मिखल अदुदा चटहनखिदबा का लोइनना मिखल अदुबो अनिसुबा ताखिबा मायंगलम प्रामेश्वर बो कक्सिंग असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी की एमएलए ओहनना पिरखिबा कोर्ट की याथंग अदुबो Y.Surchandra की वर्कर सिंह यानिंगदबा फंगधोरक्ले ngasi kaksing turel wangma manarai pareng de leba community holda Y.Surchandra gi worker sing da saru yaduna pangthoki ba pawmi sing unaba amada Y.Surchandra achauba koba worker amana phongdorpada Y.Surchandra kaksing assembly constituency gi saukho thorang gi damakta thabak toba miyam na yaba miyam gi mihut amane ma ki asoiba masa amagi damak mahakpo MLA ohendaba haibasi yamna noite mikal da candidate ani dagi henbana lamba tawrabada mai paklaba MLA aduda karigumba asoiba ama leirabasu second taba mina MLA oigadabani haiba leite haina Supreme Court ki order masu leina leina mikal da anisoba takiba Rameswar da AC asig MLA ohenna ba chance bi ba asi tawpham thokte aihe pawmi singa unaba aduda pi sana halkaubi worker amana phongdorakpada haukiba sahi sok lising ani taraga tareta bangthokeba mikal adukidamak Y.Surchandra ge nomination file tawbada asoiba yaure airabadi matam adugi returning officer na karigidamak disqualified tawkitribano returning officer na ayaba piduna mikal thengnabada mikal da mai paktuna chahi ahumakai constituency asigi MLA oikraba matung haujik court ki yathang amana Y.Surchandra na mai pakhiba mikal adubo chanhandana mikal aduda anisuba takiba Rameswar bo constituency asigi MLA ohenna ba yathang pirakpa ase kaksingi miyam na jajaningde court ki yathang adubo osidabadi natte adubo thawong asidi Y.Surchandra da piba chaitheng natte kaksingi miyam na pikiba bhot aduba singna ba kaksingi miyam bu namthabiduna thambagi kudamni aina pendaba phongthoke ngasi ki pawmi singa unaba aduda saruk yakiba Y.Surchandra gi workers singa tam homla constituency asigi MLA oiraklaba Y.Surchandra bu authority amana namthabire mikal da second taba mina MLA oina ba lauthorakpa yaningde yabangam loi thawng asi lamdam asi da lo leite takpani democracy chatpa lebak amada miyam gi raj chingna bani miyam gi asengba mihut khanchi airabade election da pangal cheng taunasi narol da kaksing AC ki MLA ablakba miyam na yabak ngamloi kaksing AC ki miyam na ahumlak tharat khraba Y.Surchandra kaksing AC ki MLA ohenbiu aiba kholau kya su lauki atoppa pau amadana angang sing da achumba education phanganduna tungki afaba mirol semkatchi rajen miyoi ama oina aikhoina afaba tungki mirol ama semkatnaba honagadabani pantamasi phangnabagi damak asigi angang sing da achumba education phangandaba su honagadabani aina Manipur Lenga ki Education Minister S. Rajena phangdokre magna nauna Education Minister oirakpada Prabhavati College mayang Imphal ki teaching and non-teaching staff singna taram okhiba thoromda athoiba mithunglen oina saruk yakhiba minister na wafam asi phangdokhibane magna ai state asida National Education Policy 2020 ningthina thabak paikhatnabagi damak task force ama semnanaba state government na warep laure haukiba sahi khara asigi manungda mai tambibagi mau matauda ahomba kaya leirakle matam asigi manungda government school sing marai chai tharapagi pibam amasu mayuknare mari leinaba official sing da thausa dabadagi amade pokchan sengdaban asigumba chaitheng asi mayuknarakpani aike minister na makhatana hai lamdam asigi ayamba mama mapa oriba singna state lengak na government gi school sing da tamba mahiroi sing khars amade sanghaloi lemna tambigani harba suma sa singba private school sing da tamanna naba honare aseng bade pibam asi khwaidagi thuna chungtho haugadaba lengaki asoiba khara yaure haibagi kudamne study material sing lemna mahiroi sing da phanganbagi mathakta lengakna lemna chana thaknaba kya su piribani masi phawbada mama mapa oiba singna thajaba watlibasi lengaki amadi administration gi asoiba khara yaure haiba takpani aike college asi equipment amadi atei facilities sing gi phibam phakana ba ma ki mai kai digi angamba thakta taksin gani aike baga loidana college asi gi phibam phakana na ba hodabada miyam na smateng pangbiu aike thormadu da college governing body gi chairperson CS Pisak machana Thorombapu Chief Minister ki advisor Santi Kumar Sharma na chingba kya su saruk yakhe sanabagi pau amada Delhi Capitals na Sunrisers Hyderabad po ran taraga direct thoiduna final changkhre ngasi Indian Premier League T20 cricket tournament ki sanakiba qualifier to the Delhi Capitals na Sunrisers Hyderabad po ran taraga direct thoiduna tha asigi tarada sanagadaba final match ta Mumbai Indians ka thengnaragani ningsing bajai Delhi Capitals qualifier 1 da Mumbai Indians na maithiba pirambani adobo IPL ki chana kanglon ki matung ina eliminator match da mai paglakpa team oiriba Sunrisers Hyderabad ka ngasi lamba tawnabane
Match adugi toss Delhi Capitals na ngamduna batting hana tauki maduda team adugi maikaidagi apiba over kunda wicket ahum khak out oiraga run chamaga marfuga mapan lawba ngamkhi team adugi opener Shikhar Dhawan amasung Stoinis na yamna phajaba mawngda over amada run tara hena lawraga apunba score adu marfuga taruk phawba pukhalakhe Stoinis run kunthraga nipanda out oiki captain Shreyas Ayarna mahaki mohot sinki Dhawan amadi Ayarna makhatana team adugi score chama kuntaruk phawba pukhalakhe Ayar run kun matoida out oikraba matung head mayor sanaba changlakhi run jangkhai lan thoklaba Dhawan amasuk head mayor na team adugi score chama gum draga nipan phawba chuhallakhe Dhawan innings ki taraga mapan chuba over the ball jangkhai mayuk nabada 6 ani amasung 4 taruk jeram laga run undraga nipan da out oike head mayor out oidana run ipuga ni thoi lokhiba aduna apun ba score chama ga marphuma pan choke mai pak nanaba Sunrisers Hyderabad na run chama ga marfudra lawnaraba honaraba da over kul loisin gibada wicket nipan out oiraga run chama hundraga ni thoi kak lawba ngamkhe makoi ki innings aduda Ken Williams da ball lifuga manga da 6 mari amasung 4 manga jairaga run umpuga tare lokhiba aduna khwaidagi phajaba oike taruk soba batsman Abdul Samad run kunthraum doi lorongke Delhi Capitals ki maikaidagi Kasigo Rabada amasung Marks Stoinis na mathangsin wicket mari amasung ahum lawdra phajaba ngamkhe Nakala maromda November kulhum doidagi Maharashtra da school Hanglagani Diwali matungdagi laisang singju khurumba yaragani Thakre Maharashtra ki Chief Minister Uddhav Thakre na thauge ba thangju nimitta lamdam madud leiba school singi class 9 dagi 12 fauba hangnaba ayaba pikre loinana leba kasi kumbai Diwali matungdagi lamdam masida leiriba lai khurumpham sida lai khurumba yabagi ayaba su pikre haina agency ki pau amada fongdorkli magna makhata na paumi singa unaba amada fongdokibada tha asigi kulum doidagi di mapam asigi mahiloisang physical class taunaba fongdorake Chief Minister na chair lagduna pangthokiba mikhal aduda standard operating system SOP ngakna school singna chapchana hangba yaragani aina haike thangju nobita pangthokiba akhanaba mikhal aduda education minister Bharsa Gaikwa na phongthokiba da school local administration na sinduna tha asigi taraga taretagi kunithoi phawbagi manungda lamdugi gari driver khudhimak amade school oja sing loinamak RT-PCR test mapung phana pangthokpagi drive chathaugadabani aina haike Maduda negative result laknaba oja sing khaktamak school da changduna mahiroi sing like tambigadabani masiga loinana mahiroi sing bo classroom da changdringeda covid protocol ngakna thermal scanning tawraba matungda normal oiba mahiroi sing tamak class sangangadabani aike class dawfam adusu mahausa kamanada bamong da bench amada mahiroi amamtang phamangadabani aike normal class tawba matamda su mahiroi sing nongma kalaga nongma tawbaki mongda chathagadabani physical class tawbada su nongma da jamlabada Pung maridagi hena tawdana basu makna khanganke physical class ki namak khangatlaba subject mathematics amadi science khangatlaga oja singna madugi physical class ki namakta sillangadabane atoppa lemhoriba subject sing di mahausa gumna online classes oina chanhan ki gani aina education minister na makhatana phongdokhe kumja sok lising ari koni thoi phawba Micham Miyam da vaccine phanganba ngamkhiroi AIMS ki director Kumza sok lising ani koni thoi phawba Micham Miyam da COVID-19 ki vaccine phanganba ngamkhiroi aina National Task Force on Coronavirus Management ki member su oiriba AIMS ki director Dr. Randip Golerian phongdokre CNN News 18 da piba interview amada Randip Golerian aike leibak asigi missing ka henna jamba maramna Micham Miyam da vaccine phangana bo khona bada sahi ama henna changkhigani vaccine hek pothorakpa ga lokotpa yaba thorang sigi matang da hangki bawang amaki bakhumda AIMS ki director na haiki leibak ki kasin koya sinbathungna vaccine jahunna phona bada khudong sa daba kyamarum soidana mayok nagani mipum khudimak da vaccine kapna ba syringe patik chana thorang tawbadasu awaba soidana mayok nagani amarom da India na COVID-19 ki vaccine marang kaina puthoklaga malengi tongan ba mafam da jahunna ba hona bada angam bathodang lawgani aina phongdokre international organization amasung diplomatic mission 190 ki mihuchingna saruk yaduna pangthokiba thoram amada foreign secretary Ashburden Srilan aike Miyoi ba kunaina COVID-19 lakshan na hona bada Indian angam bathak tamateng pangani aibo wafam Prime Minister Narendra Modi da lauthokiba laikre Maragasi da France City ki search amagi mamang da priest ama nungsi nungon ki mari laina Nupa amana nongmeina kaplamle France City ki Leon da leiba search amagi mamang da Christian lamboiba ama mamang chayul ki aroiba sarukta nongmeina kaplamkre thaudok adu Christian lamboiba aduna Nupa leiba Nupi Nupaga Aronba Mari leinaba ki matang da oigani aina agency dagi thadorakpa pau amada phongdorakle thaudok adu ki matang da Chahi ni purum surabana pa amana Kristan lamboiba adu mahaki Nupaga Aronba Mari leinaba ki damak mahakna nongmeina kapkhibani aina mahakna masana baral jajakre
Nongmei kapa thawdok adugi nongma matungda Southern France ki Night City de leba church hamada miyoi ahum thangna thenduna atkibane thawdok aduda France ki President Emmanuel Macron nadi Islamisina chatharakiba ni aina phongdokiba leikibane Lyon da nongmei da kapkhibagi thawdok adu hana khanglamdrabasu investigating official singna kupna thijelaba tungda miyoi adu hatlage khanna kapkhiba nongmei ni aiba khangba ngamkhre Saiwal ama chupna thijelaklingai manung asida choklaba nupa adu koma dagi pharaktuna wa nganglakibane Kristal lamboiba Nicholas na fongdorkpada mangonda nongmei kaplamba nupa adu Georgian nationality haina fongdorke magna rakpadagi nongmei kappa adu Lyon da leiba magi mayumdagi France police na irai numita phagatkre France da fongba pauche le Parisian da fongdorkpada public prosecutor Nicholas Jekek haikibada soklaba nupa aduna police na phariba mi asigi nupi aduga Aronba Mari da inurubadagi thawdok asi thokibane Nongmei kapa Georgian nationality aduna de Kristal lamboiba adu phagna hat ke jauna khallaga nongmei kapkhiba nate make Russian nationality oibi nupi sahi 35 surabi nupi aduga nungsi nongon ki mari leina badu khanglakiba dagi nongmei da kapkhibani aina phongdorakhe Kristal lamboiba adu operation tawraba matungda hojik masagi phibam tapna phagalakle aire magna phongdorkpada tha amagi mamangdagi mahak church adudagi resign tawkhre aroibada content asigi maroiba pau khara asi pawdam jariba Manipur local news YouTube channel amadi Facebook page asidagi yengbiru pupna pothaga chari loinana channel asina dumda kanarabadi subscribe like and share tawba kabi gunu puna mapu amukhana thagachari